Guys, welcome, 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 welcome. If you're just seeing this face for the first time, you are welcome. So e get some people wey dey this internet. I no think say some of them dey learn o. For me, for this internet, I dey learn well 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 every day. Every day of my life, so far as I dey alive, I dey learn. So the story wey I carry come be say, if you be single girl o, just dey prepare in case you wan get married. No go do yaga yaga, no go do dirty, no go do jaga jaga. Dey neat up, because men these days no like dirty. Dem dey like flashy things, dem dey like fine things. Imagine one man wey marry him wife, him wife no even know wetin make the husband run comot for house. The wife wan go beg person say make this person help call the husband, because the husband just run comot for house, but him dey send him wife dem money because him get their account number. Him dey send the children school fees, food, everything dem no dey lack, but the man no wan carry eye see him wife. So him wife no know wetin be the problem, because she be true Christian. She dey pray well well, she dey kaba, so she no know where this thing dey happen from. As in, she no just understand the way her husband just leave house run. So finally, dem come call the husband, lie for the husband say dem wan give am work. The husband come come. When the husband come come, na him wife him come see. Na him say, "Which kind rubbish be this one? Which kind rubbish be this one? I wish na this woman na make una come before. I for no even come." Na the wife say, "My husband, no vex. I no know why you run comot for house. You no tell me you comot for house. Na make I call these people make dem help me ask wetin be the thing I don do you. I don do you bad thing?" Na the man say, "You no know say you don do me bad thing. You no see as you don change finish. Na so you bin dey when I marry you." Na him come tell the man say, "Abeg, no vex. This my wife, every time she dey tie net, every time she dey wear cap. Abeg, just tell her make she remove the cap, make e add the kind odour. This odour wey dey for my head, my wife head, when I dey perceive every night. My wife, abi you no know say anytime we dey sleep for night, if you bring your head, I dey shift go like, bring your head, I dey shift go like, because your head too dey smell." Only that part I learn o. Shey una see am say me I no dey like make hair, but I no go let allow my hair to smell because I don still learn. Because even though you no make your hair as a woman, you weave am or you wash your hair, make your hair dey scent. Na the woman come say, "Ah, which kind talk be that one?" Na him say, "As now I dey tell you, shey you say you wan know wetin make me run comot for house? Because you no dey like the woman wey I bin marry before." Na she say she be Christian na, she no go fit do like that, she no go fit do like that. Say na dem ask her say, "You be Christian, that mean say you no go do wetin your wife husband tell you." Na the husband say, to the extent say she no dey even get time to cook for am, small thing she don go church, na church she dey sleep, fasting every day, prayer every day. Sotey knack sef, this woman no dey give her husband knack, meaning you understand the knack in what I talk now, because he say na that one be the most important thing inside marriage. This one say she no come still dey give am, plus the way she come dey do dirty dirty. She no dey like the woman wey he marry before. She dey marry, she dey wear abanaya, dey wear buluku, dey wear this, all those kind gown dem. Even currently now, even the churches, the so-called churches wey dey dress like that these days, they dey dress. Say the pastor, na pastor na him tell her to dress like that. You should tell her it's a lie. For me, I dey talk say na lie, because currently now, if you see some pastors dem wife, you go open your mouth, you go say, "Oh my God, is this one a pastor's wife?" You go even want to be a pastor's wife. Now she don carry the matter say na the pastor na him tell her to dress like the pastor. Only for my own aspect, the pastor only tell her to dress responsible. At least if they see her, let them know she's a married woman. No go know who be single people. But anyway, anyhow, if you're a single woman or you're a married woman, anyhow wey your husband say make you dress, dress am, because na your husband be your second God, because na him dey feed you, na him keep you for him roof. So now this woman come dey complain, dey complain, dey complain. And the man say he no go fit dey with her again o. Say except if dem wan make him come back to her, she need to go back to the life wey she dey before. He no tell her say make she no serve God o, but make she dey dress decent, make she dey okay. So my dear, I say make I carry the thing come share out o, because me too I learn. Imagine that thing, laugh wan kill me, but I still learn from that thing. E good, no matter how woman dey do, even though you tire, at least make you dey keep everywhere neat, make you keep your body neat, because some men, they go carry style perceive your body like, "Baby, I love you, mwah, baby, I love you." It's a lie. They're trying to perceive if you're clean or you're smelling nice. And it's good for a woman to be smelling nice, rubbing your roll-on, because I've learned from that thing. So I say make I come share am for the single people out there and both for the married people out there. In case you dey into that shoe or you dey into the shoe like me, wey no dey like to make hair, but try to dey wash your hair, okay? So guys, I'll be off. If you've not yet followed this page, what are you waiting for? Are you not seeing that this girl's mouth is sharpened? Are you not enjoying this girl's face? Are you not enjoying the way my head is scatter scatter? Try and follow this face. Follow, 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 follow. Follow, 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 follow. Make we dey go, okay? Na wetin I bring come. No mind me. You know say me, I like play play. So, but if you wan learn, you go learn, because internet na where you need to learn, because me na learn I dey learn. But I say make I come share the update. Bye, guys.